Yn mathemateg, mae gennym ni symbolau arbennig sy'n cael ei ddefnyddio i ddisgrifio'r gwahanol rannau o ddiagram Venn, tebyg i'r ddiagram Venn sy'n cael ei ddangos ar y sgrin yn awr. Nawr yn gyntaf, gadewch i ni ystyried y darn melyn yma. Nawr yn y darn melyn yma, mae gennym ni'r eitemau sydd yn perthyn i set A ac hefyd yn perthyn i set B. Nawr, y gair mathemategol amdan y darn melyn ydy'r croes toriad, A croes toriad B. A dyn ni'n sgwennu o'n fathemategol fel yma. Mae gen i'r symbol sydd yn debyg iawn i'r llythyren N fan hyn, ond dyn ni ddeud o fel A croes toriad B. Nesaf, gadewch i ni ystyried y llambarth yma, sydd eto wedi cael ei liwio'n felyn. Nawr yn fan hyn, mae gen i'r eitemau sydd yn perthyn naillai i set A neu i set B. So gawn o fod naillai yn A neu yn B. Nawr, yr enw mathemategol ar y darn yma, ydy'r uniad. Dyn ni'n deud A uniad B. A dyn ni'n sgwennu o'n fathemategol fel yma. Dyn ni'n defnyddio symbol rei debyg i'r llythyren I. Felly dyn ni A uniad B. A wedyn, os dyn ni'n ystyried y darn melyn nesaf fan hyn, wel yn fan hyn mae gennym ni pob eitem sydd ddim yn perthyn i set A. So yr eitem yma nad yw'n perthyn i set A. Yr enw fan hyn y mathemateg ydy'r cyflenwad. Mae gennym ni cyflenwad A yn cael ei ddangos yn felyn. A dyn ni'n dangos hwn efo dash. Felly A dash, dyn ni'n deud, ydy cyflenwad A. Nawr, dyn ni'n gallu defnyddio'r nodiant set yma i adnabod rhanbarthau eraill mewn dair am fen. Er enghraifft, gadewch i'n ystyried hwn. Dyn ni'n ddeud o fel cyflenwad A croes toriad B. Hynny ydy, dyn ni eisiau ystyried pob dim sydd yn A dash, sef cyflenwad A, ac hefyd yn perthyn i B. Nawr, yn ystyried yn gyntaf, beth yw cyflenwad A, sef y darn yma. A wedyn, mewn lliw gwahanol, sy'n ni'n gallu reid ar ei benno pob dim sydd yn B. Dyn ni'n gallu gweld wedyn, trwy'r lliwiau gwahanol, beth sydd yn ymddangos yn A dash, y cyflenwad A, ac hefyd B. Ac felly, yr rhanbarth dyn ni eisiau, sef cyflenwad A croes toriad B, ydy'r darn yma. Mae'n gweithio hefyd ar gyfer diagramau Venn sydd yn defnyddio tri chylch. Er enghraifft, beth am liwio fewn yn y diagram Venn yma, yr rhanbarth yma, sef C, uniad cyflenwad B. Wel eto, os ydym yn ystyried y darnau yn unigol, yn gyntaf, os na ni liwio C i fewn, a wedyn, os na ni ystyried mewn lliw gwahanol, beth ydy cyflenwad B. Yn fan hyn, oherwydd uniad sydd gennym ni, dyn ni eisiau pob dim sydd naillai yn C neu yng nghyflenwad B. Hynny ydy, pob dim dyn ni ddiliwio fewn hyd yma. Felly, yr rhanbarth dyn ni eisiau fan hyn, C uniad cyflenwad B, ydy yr rhanbarth melyn yma yn fan hyn. Rhowch chi gynnig arni nawr, a fedrwch liwio y darnau o'r diagramau Venn sy'n cael ei ddisgrifio mewn nodiant set yn fan hyn. Fe ddech chi'n meddwl am ateb eich hun, wedyn mi gewch chi wirio'ch ateb chi hefo'r rhanbarth cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.udrifflig.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.